Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di episode siq pertame oleh Idiq Gamaq. Siq aran bajangan nane, ndeqn bau siq aran mauq nomor HP cewek, entah nu langan Facebook, langan ape-ape, wah, langsung ne doang, ewer mele tenaq ketemuan. Halo, Nurul. Iya. Jadi ke kita ketemuan? Jadi, So. Eh, tapi aku nggak seganteng di foto profilku. Sama, aku juga nggak secantik di foto profilku. Tapi kalau kamu, Cek, saya yakin dah kamu cantik. Jelekan aku. Ih, jelekan aku. Banding ku bedek, jelekan aku. Eh, kulillahi ta'ala, jelekan aku. Angkaq pade pelengeq diriq, pade-pade lengeq. Hehehe. Enteh dong tebedait. Enteh. Kance mun wah siq aran janjian ketemuan, ampoq wah pade oleq lokasi, harus siq aran taon berembe rue rase, ape kedun kelambi, ape kedun jilbab, ape berembe menu, berembe meni. Ade siq ndeq salaq kenjarian. This is a Mister Tracky production. Halo, Nurul. Kamu lagi di mana? Saya lagi di Tugu nih. Yuh. Kamu pakai baju apa? Pakai baju putih warna peach di bawah tiang listrik. Kamu jangan lama-lama ya. Yo. Oke, tunggu, tunggu ya. Tunggu saya situ bentar. Oh, ya udah. Aku tunggu di Tugu. Nah, lamun siq aran ndeq siap ketemuan non, aran ndeq-ndeq daripade maraq meni. Nu, ya nu, alah, sundring inges. Ngumbe kangku nengkah? Lagi kesaburan ketemuan nih. Atau ku ngendeng tulang beleq dengan nu. Ayolah, nu lepas kita ngendeng tulang. Ketuk doang nih. Lebih, Kak. Sorry, Jun, eh. Bu, kita ngendeng tulang. Kuliah leq Unhas ke? Ndeq, oh, nih, ketemuan. Oh, iya. Alah, sumpah inges cewek nu. Teman kita ibu cewek nu. Usah jilbab coklat. Kamu ketemuan kan nyuruh aku. Apa? Kamu ganti aku, bah, tembeng kepeng. Bah, lah, bilang rokok selo. No kan? Wah, bis kepeng, kadu bayah batur. Malik ndeq mauq gitaq nine siq tenaq ketemuan nu. Nu, cewek nu, nu. Oh, si bawah tiang listrik kelambi putih, nah. Au. Rokok, ah? Au, selo. Kasih minum dulu. Eh, peran sisik. Les nanti enggak? Maksudnya? Les nanti kita pakai. Ya, aku ngerti bahasa sampe ini, no. Karena mereka bakal kamu. Yo, ya, aku doang kok bahasa sampe aku ngerti. Karena dia tak ngerti. Kan ngerasa. Yo, eh, po. Eh, kode hak. Oke, batur-batur sekalian, terima kasih wah boye episode pertame Idiq Gamaq. Silaq like, komen, share, dan siq paling penting leq dunie ni, subscribe. Wassalam. Ape, Nak? Ndak takut bebalu mosot, lamun untung masih